Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. Hingke mama ni sori tabuk teisa hamkha, miya norok to sai mankha na doctor ma twlangkha bono. Hingke bithi rok kaham khe no chari tonkha tabuk, hingke tabuk teisa mai rok chakha, kisa kisa dudh rok bo chakha, hingke sori bo aswk kulum wngjak liya tabuk, kisa komikha kulum. Aswk to hamsukha hinwi saimaya. Hingke recover wngna to jora to nangnai. Hingke abono khalogwi naisingma tongnai. Hingke tobo miyarokni sai naikha hingka hingke tini onekno kaham wngkha teisa. Hingke tabuk hingke thui tongo mama. Hingke abono bono mairok kisa chariwi phungo bachakha swrapsa tongwi mairok chariwi hingke mai charimani pore bithi rok chari rwkha hingke bobo tabuk teisa aram rok nangjak khana teisa sori rok hingke tabuk hingke thui tongo bo hingke tabuk ang bo datino bachakha ri rok suna hinwi tongmani watwi da phaino saimaliya. Nokha to kwchwngno tabuk phungo, hingke watwi ni kunu sure kwrwi, hingke yang bwsa bo tak teisa hamkha hingke ba bwkha tei kisa halka wngkha, tei kisa tongthokma hai wngkha tabuk obono. Hingke jephru dino wngkha bini amtwi hai incident wngkha, ekdom bokhorok samani ani tabuk porjonto se bokhorok sama hamya kho, pressure rok. Aswk khe tension nangkha, aswk khe sailab kwrwi kha abo tai. Abo joto buma rok simi no mane feel khai mano, bwtwi hai bwsak wngkha hingke. Ang norokno saya da, watwi ni mo kunu sure kwrwi hinwi o salni, hingke ri suna hinwi tongmani tai boro ma susinai ba aswk watwi kwbangma phai tongo hingke ba. Phung iko tabuk 9ta tam tongo, aswk khe watwi phai tongo. Tai boroni ri susinani kwbangma mamani bo ri sujaknai tongo, obono watwi se thakliya hingke iko buma bwsa haino nogo yang bo ang mobile naikhe bo wachirwi yokoi mokol lokoi tongo. Hingke ma hingke watwi sek sek no awang chana muchungo hinwi awang songna nai tongo, hingke watwi thak kha tabuk hingka hingke muya nainani phaio, mani moi bo phaijak, hingke muya chana muchung phugo, hingke muya bwtwi songdi hinwi sao khundru pui rwui, hingke miya paitwi man ta khundru pui bo, hingke abono tabuk muya naina phaimani, hingke baba bwskango harwi pomrwi mani muya o jaga o. Yang phaikhe no ang yang kheto rok naithokjago, yango tongthotok khe, khe muya iko naidi kolokma wngsukha bo hingke kaisa. Haiphano mono tanliya, tamni hwnmale aswk jotono chai khibaikha hingke ulogo khe chana tongglak. Tabuk se aswk chai khibaio hingka hingke watwi kwrwi hingke boroni tai muya achaisina ba abono iko haino kaisa rok phai chao ta. Obo bo iko kaisa tongo, bono no phaina hinwi tongo, kongsa kolokma tongo. Hingke bising bising teibo tongo do. Yang thampui bo watwi thak pai jerok, thampui warmani sailab kwrwi kha, kongsa phai pai khe iko kotorma simo camera o hingke aswk sijak ya, iko naila andra gundra wng tongkha watwi thak paimani, hingke ang bo oro light rwi se flash light use khai se ma phuruk sio norokno. Ih, naidi bisingo bwswk kwbangma tong. Hingke muya aswk khe thogo, pura norom norom, kutung kutung phai chamani ba, hingke norom norom wngwi tongo, kunu khabo khaslikya nokni muya. Imo hingka khe naidi kotorma, hingke tabuk khe iko mui swi bok sai rikha, hingke khundru pui iko miya paitwi haimani mo. Khundru pui ekdom motom, bahai ma, bahai mankhe se mayo khui phaio, hingke tabuk hingko mui to mwnwi paikha, hingke khundru pui rwkha, awan rok rwui awan rw chana hwnwi khe ba awan rw no khai rwkha. Hingke iko bahai motom motom phai tongkha. Tei kaisa hingke khundru pui mosdeng aswk khe thokjago ang, aswk khe thokjago. Ang simi thokjaya na, jotono thokjago, haiphano mane ang khe tei thokjago omo hai. Hingke iko muya bo ekdom naidi. Naithokmani colour white bai yang green rijak. Hingke bo khundru pui hingke bwswk naithogwi tongkha, hingke naidi tabuk sal kisa ukukha. Dipor khe khe tabuk se tabuk watwi phaina nai tongkho. Mane nokha kosom kosom iko. Nobar khe haino sibwi tongo, nobar sip sip. Ko amotwi. Iko sari ko ma. Kusumai bo paitwi haikha. Kusumai hingke tai tamo amtwi paitwi haikha. Chanai taklai bosorni obono first chanai. Iko kaham kaham kwchwng kwchwng thaisa chai paikha ang, amse kwtwi mo hingke rice cooker paitwi haimani tini no unboxing khaigena. Iko ka. current rok tamo hwnjak gas rok waisa wuisu pai thango, saiman swlaiya rok wngwi thango ta, hinkhe aphuru rogo mai songna rok kwrwi rok wng thango, hinkhe ba aboni bagwi paitwi haikha tini hinkhe. Tai wanaliya gas rok pai thang phano. Suddenly gas rok pai thango, mamui songmang no deng odek rok, hingkhe sometimes o thamchi rok kasui thangmale tamjani hai jolima rok hai wng thango, yang khe songwi tongo bui jokowi, yang khe gas rok pai thango, aboni bagwi tini khe ang bo paitwi haikha, abono tabuk nai unboxing khai paikha norokno phurukha kusumai chagana tabuk eko, mono bosorni first time kusumai chao. Chaina gana kaisa to chai paikha ang kwtwi si mo tak taisa chai phurugwi tongo nong nong bwskango. Mangko. Kwtwi ekdom obo baksa khe kisa kisa kwio do. Mo khe twio mar kheno. Mangko. Kwtwi ekdom thokma se thokmani. Chai ko. Thokmani ekdom kwtwi. Sabo sabo kusumai chakha, comment khai sadi ano, sabo chakha. Mo khe ani mama naigra Hello da hwn. Khai tongbo. Hello da hwn. Mama, show me your tongue. Nini finger khe ma? Mama, nini head le? Nini tongue khe ma? Good. Nini finger khe ma? Iko tabuk taisa watwi si phai rijak kha. Bupha bwsa khe aro tamjani o berai tonglaimani wngkhana aro se bathaklai stock wngjak watwi sek sek naidi tamo phailai mailailiya room o. Sari kaham jotono no. Ang kok thaisa sana muchungmani ang vlog rok aswk khaijakliya tamni hinmale salary thango, salary thango tangwi. Hingke like, YouTube ni naidi channel bo kunu increase wngya, subscriber bo kunu increase wngya, like na man, na comment, na je friend circle o tongnai rok simi se comment khaio, like khaio, hingke je o je subscriber khaijak borok sino se naiya hai ma tongjak go ang, mane views rok bo aswk kom, je subscriber ni je onujayi ta o jaga ekdom kom, omtwi hai ma tongo ta naiya na hai, hingke so abono. Humble ang norokno request khaio, please norok content kaham wngtun hamya wngtun kisa naijadi, chini je chikon mikon YouTuber rokno bo norok naikhe se norok support khaikhe se chwngbo kisa phano kuchugo kasai manani haya diba na, hingke abono no help bo jotono kisa misa nwng bai ang bai help khailaikhe se chwng jotono kuchugo kasai manani hingke. And the one thing tei kaisa kok mo hingka khe iko tai mane o YouTuber mane nwng ang hai borok no do kunu kotor ya borok bo, just nwng ang hai borok no borok bo, hingke borok no hingke bui ni sinijak bango borok, mane bui bai sinijago borok hai kisa misa ko sinijak borok rok ta borok ni hingka hingke abo ang aswk kok sukrubui saliya, norok no buji sidi, norok bo buji mankha na ang tam no sai tong, hingka hingke borok ni hingka hingke content hamtun hamyatun. Aswk khe views bo bangnai, hingke tei subscriber bo bongni increase wngnai, borokni hingke sai se lab kwrwi bongni, hingka hingke chwng hai chikon mikon YouTuber rokni hingka hingke nai naidi, naijakya ekdom views bo kom, tei subscriber bo kunu increase wngmani kunu nuglak, nwng salo se ekjona rok subscribe rok mano, hingke abo no twi hingke onek no bwkha thwi thango, hingke waisa waisa bore nangwi thango, tei bui naina se kwrwi o kunui kwrwi, haiphano bwkha thwiya, mane naijak thun naijakya thun, mane vlog khai time pass bo wngo. Ang khe amtwi hai ma tongo ta, hingke waisa waisa time pass no wngwi thango vlog rok khaite khaite, hingke abono bwkha thwiya karwi chwng je kam no manthon maya twi chwng continue bono khlai thana nango, hingke ekdin to chwng successful wngnai chini kam no, bwkha bai bisas khaiwi chwng kam no hard work khaikha hingke bo kam le successful wngya tongnai ba, joto kam no success wngo, chwng just chini yakono kam no hard work ma khainai aswkno sana muchungmani ang, hingke abono chwng bwkhano thwiya karwi kwrak khai be strong, ekdom chwng kamno yakayawi continue nini kamno khalai tongdi abono. Hingke tabuk sarik bo wngwi tongkha, hingke ang aswk kok kolokma sai khibkha norok bai ang. Hingke je nangmani nada nang na nangkukya abo norok nano comment khai sasidi, ang bomtwi hai kok sai rwjakha, chada chama da saka na chaya da sai rwjakha, abo norok ano comment no sakhe se ang sai mansinai. Hingke tabuk sarik bo wng tongkha, sarik bolte ko 4:30 tam tongo naidi, tabuk teisa watwi se phai tongjakha, watwi tei thaklailiya, o je watwi nangphuru hwnkha hingke phaiya. Tangkhe tabuk khe koyek din ekdom watwi mamang watwi mamang aram lengkhai phano current kwrwi, hingke tini ni vlog aswk nung.